Loron di'ak ba kolega sira hotu, ha'u espera katak ita hotu di'ak. Ha'u atu esplika uitoan kona-ba lala'ok agendamentu ne'ebé maluk barak mak preokupa loos iha agendamentu online. Ya, ita tama iha Google, ita hakerek Portal das Comunidades Portuguesas. Ya, tuir fali mai ita hili agendamentu online Portal das Comunidades Portuguesas. Ya, maluk sira haree didi'ak, agendamentu online Portal das Comunidades Portuguesas. Ya, nia mosu fali tabela agendamentu online, ita hili fali aceder aos agendamentu online. Aceder aos agendamentu online. Ya, nia aceder aos agendamentu online. Ya, tuir fali mai, iha informasaun tabela ida-ne'e, ita klik iha leten X ne'e mós di'ak, lae iha kraik oke. Iha tabela informasaun ne'e. Oke. Depois efetua agendamentu maluk sira, guys, keta haluha. Efetua agendamentu online. Ya. Ita hili rejistu online. Tanba ita atu hetan ita-nia kódigu agendamentu. Ya, leten ne'e tem identificação portuguesas, BI, ne'e ita hili não. Oke, continuar. Guys, kolega sira hanoin didi'ak. Ya, seleciona o posto pretendido. Ne'e ita hili seksaun, ita hili seksaun konsular Embaixada Portugal iha Dili. Ita buka ida-ne'e, kolega sira haree didi'ak, ne'e mak ita hili. Seksaun konsular de Embaixada Portugal, Dili, Dili. Ya, tuir fali mai, ita prenxe ita-nia naran kompletu, ne'e ka maluk sira. Tuir fali mai, ita hakerek ita-nia naran kompletu. Ne'e ka, guys, keta haluha ne'e maluk sira. Hakerek ita-nia naran kompletu. Ita-nia naran kompletu. Ya, guys, tuir fali mai, email, tau ita hakerek, tau ita-nia email ne'ebé mak ita rejistu, ita nafatin uza ida-ne'e nafatin, ne'ebé maluk sira keta haluha ninia kacande, ne'e ka maluk sira, guys, keta haluha nia kacande, ne'e email ita rejistu dala ida. Ya, tuir fali mai konfirmasaun de email, tau nafatin ita-nia email ne'e duni. Ne'e ka maluk sira. Ya, tuir fali mai. Tau ita-nia númeru telefone, kolega sira, guys, keta haluha. Hakerek loos de'it ita-nia númeru telefone. Ya, tuir fali mai data de nascimento, ita tau ita-nia loron moris, fulan moris no tinan moris. Guys, keta haluha. Tau haree didi'ak, tau ita-nia be data moris ne'e. Ya, tuir fali mai, nome dokumentus. Númeru dokumentus. Deskulpa, guys. Númeru dokumentus, tau ita-nia be pasaporte nia nomor. Ya, tuir fali mai seleciona nacionalidade, ita hili Timor-Leste, tanba Timor-Leste mak ita-nia rai doben, ya. Ya, ibu tuir Timor-Leste, Timor-Leste, maluk sira keta haluha, tau fali be nasaun seluk nia naran. Ya, Timor-Leste. Ya, okos ne'e, Timor-Leste. Kolega sira, haree didi'ak. Ya, deskulpa, pasaporte seidauk tau. Pasaporte nia nomor seidauk tau. Ya, submeter, kolega sira. Submeter para ita atu hetan ita-nia kódigu agendamentu online. Ita hein tuir fali mai. Ya, guys, deskulpa, tanba pasaporte, seleciona o tipo de documento, seidauk hili pasaporte, deskulpa, guys, kolega sira. Ya, submeter. Ya, guys, ita hetan tiha ona be kódigu agendamentu online husi Embaixada Portugal iha Dili, ne'ebé ita atu marka agendamentu online, atu submete ita-nia dokumentus iha Embaixada Portugal iha Dili. Ya, ita hili rejistu sivíl, ya, pedidu nasionalidade, adicionar konsuladu, ita klik ida-ne'e, ya, tuir fali mai, ita kalendarizar. Guys. Ai, deskulpa, ida fali sorin ne'e, deskulpa, ida lata deskulpa, ya, sorin ne'e. Kolam ne'e ita tau vistu, ya. Kalendarizar. Ya, guys, bakas ita taka hela. Ne'e ka maluk sira, ne'ebé kolega sira. akompaña nafatin ha'u-nia channel ida-ne'e, karik vaga loke, mai ita kontinua tan, ne'e ka maluk sira. Ya, obrigadu, obrigadu ba kolega sira hotu.